Аҟәатәи ахшараиурҭаҿы хәажәкырамза аахыс акарантин алагалоуп, аха убри аан еилых ҟамҵакәа ачымазаҩцәа зегьы рыдыркылоит. Амала акарантинтә ԥҟарақәа рықәныҟәара абраҟа ихымԥадатәиуп. Пройдите, пожалуйста, раз вы хотите к доктору в карантин, консультационному. Всё, проходите. Бахилы оденьте здесь, пожалуйста. Ахшараиурҭа анапхгара ражәақәа рыла ачымазаҩ бацәа арахь ааира азин рымаӡам. Иҩнало зегьы ахыхьчаразы иҷыдоу амаҭәа ршәырҵоит, ҳҭыхратә гәыԥгьы арҭ аԥҟарақәа ҳрықәныҟәеит. Ахшара зауз аҳәса ахьышьҭоу ауадақәа рахь аҩналара азин шыҟам ҳарҳәеит. Ахшараиурҭаҿы ишьҭаз аковид зыхьыз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, аҳақьымцәа рыбжьара ичмазаҩхаз шыҟоугьы, дара зегьы ахыԥхьакрахь идәықәҵан. Аковид зыхьуа ыҟаӡам, аха аҩнызцәа зтәымкәа иҟоу рыбжьара уи зыхьуа ыҟоуп, ҳреспубликаҿы иааизакны 12-ҩык. Дара зегьы аҳәса рконсультациаҿы ашәҟәы иҭагалоуп, абри ижәбо абӷьыц рнапаҿы ирыҭоуп. Есыҽны ргәабзиара аҭагылазаашьа зеиԥшроу анырҵоит. Есыҽны ҭелла ҳрацәажәоит, ҳразҵаауеит ишԥаҟоу дара рҭагылазаашьа, ирымоуп дара убри аҩыза, иҟаҵаны иҳамоуп абӷьыц таблицала иарбоу, убраҟа лара ҽнак, хынтә, ԥшьынтә, хәынтә раҟара еилырганы иаҳзанылҵоит лымцашоура шаҟа ыҟоу. Насгьы илымоума ахьаа лыхәдаҿы, ишԥаҟоу леимҳәара, иҟазар аимҳәара, ишԥаҟоу лыԥсыԥ алагаҩагара. Насгьы амаалықь лымгәаҭа иҭоу иҳәаҵымаҵра шаҟа ыҟоу ҽнак. Уи даара ихадоу зҵаароуп. Убарҭ рҭагылазаашьа макьаназы иалшоит абас ҭелла аус рыдулара. Избанзар, иҟоуп Гәдоуҭа агоспиталь, ижәдыруеит. Џьара иаҳгәамԥхо, иҵегьы абри лгәамбзиара иӷәӷәаны ианыҟалалакгьы, убрахь иҳашьҭуеит, убрахь иҟоуп. Аковид чымазара зыхьуа рҟынтә згәабзиара еицәахаз ацхыраара лас амашьынала Гәдоуҭатәи аковид госпиталь ахь ахшараиурҭатә ҟәшахьы иргоит. Аҟәатәи ахшараиурҭа аҳақьым хада Белла Ԥлиаԥҳа лажәақәа рыла Гәдоуҭатәи иҷыдоу ахшараиурҭаҿы ҩыџьа ахәыҷқәа ихьеит. Аковид чымазара зҿы ишьақәырӷәӷәам, аха зхы оумашәа избо, зыхшараиура аамҭа ааз аҳәса рзы иҟоуп иҷыдоу аҟәша. Дара анааргалак убрахь ирыдыркылоит. Ҳара ҳаҩналоит обсервациатә ҟәша. Аковид чымазара лымоуп ҳәа гәҩарас иҟаҵаны, ахәышәтәырҭа иҭашәо, зцәа зтәымкәа иҟоу аҳәса абраҟа ишьҭарҵоит. Апалатақәа иаҭаху медицинатә мыругала еиқәыршәоуп. Асменаҿы иақәшәаз амедицинатә персонали аҳақьымцәеи убри ашьҭахь ахыԥхьакра идәықәырҵоит. Уада цыԥхьаӡа ҩба-ҩба каруаҭ гылоуп. Уажәы акадраҿы ижәбоит обсервациатә ҟәша ахшараиурҭатә зал. Аковид чымазара рыхьуеит ҳәа гәҩара зманы ахәышәтәырҭахь иааргаз шыҟоугьы, урҭ иарҭаз анализқәа рыла аӡәгьы иҿы аковид чымазара шьақәырӷәӷәамызт иахьа уажәраанӡа. Ахшараиурҭаҿы уи аҩыза алшара ыҟоуп, есыҽны ранализқәа ргоит агәаҭаразы. Атестқәа аарҭар рылшоит егьырҭ зцәа зтәымкәа иҟоу, аха ачымазара сымоуп ҳәа агәҩара змоу аҳәсагьы. Зцәа зтәымкәа иҟоу ҳаиҳабацәа рыла, дара ишырҳәо убас иҟаҳҵоит, иааиуа раԥхьаӡа иргылан ршоура ҳшәоит, ҳрызҵаауеит, шәымоума ашоура, шәҭаацәа рҿы аӡәыр дычмазаҩума, џьара акыр шәцахьоума, нас аҳәаа шәахысны ҳәа ҳрызҵаауеит. Нас аҭел ҳасуеит ҳаиҳабацәа рахь, абригьы аԥҳәыс дааит, зцәа зтәымкәан иҟоу, дара ишырҳәо ала, убыс иҟаҳҵоит зегьы, иахьӡуп атест, излаҳго ала. Нас убри зегь ганы иахьахәҭоу аҭыԥ ахь иҳашьҭуеит. Иахьа аковид чымазара аҵыхәтәанынӡа иҭҵаам, раԥхьаӡа ианцәырҵыз аспециалистцәа иазгәарҭон зцәа зтәымкәа иҟоу аҳәса шамахамзар ишырмыхьуа, ирыхьыргьы ахәыҷы ԥырхага шимоуа. Аха уажәы уи агәаанагара аҽаԥсахит, асаби диаанӡа иан ачымазара лхылгазар, иаргьы игәабзиара иаԥырхагахар ҟалоит. Аҟәатәи ахшараиурҭа аҳақьым хада Белла Ԥлиаԥҳа лажәақәа рыла, аковид чымазара иадҳәаланы иҭыҵуа апротоколқәа зегьы аҳақьымцәа еидтәаланы иҭырҵаауеит. Аковид чымазаразы иаларгало амедицинатә еиҭакрақәа зегьы ирыцклаԥшуеит. Аҳақьымцәа рганахьала иҷыдоу ахылаԥшра рырҭоит занацәа ачымазара зхызгаз рхәыҷқәа. Иахьоу ҩыџьа рахьынтә аӡәгьы игәабзиара ашәарҭара иҭагылаӡам. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.